So, Klaire dwi, a dwi'n cyfarwyddwr creadigol o cwmni o'r enw Animated Technologies. So, dwi'n gweithio hefo animeithiad a technoleg a rhoi y dau peth i gilydd. A gweithio hefo'r VR a AR, gweithio ar apiau yn Gymraeg ac yn Saesneg hefyd, a apiau ar y VR hefyd. So VR ydy'r lle ti'n mynd i fewn i'r byd 3D, a mae AR ydy fel mae'r byd 3D yn dod i chdi. So, hefo'r AR ti'n gallu gweld pethau yn 3D ar ffôn chdi neu iPad chdi, a'r yn VR ti'n gwisgo fel headset a gweld pethau y byd yn 3D o gwmpas chdi. Definitely yr un pentref. Dyn ni'n creu pentref yn 3D a mae plant yn mynd fewn hefo'r VR headset a mae'n gallu dysgu pethau yn Cymraeg. Mae'n pigo pethau i fyny fel bwyd a pinafal a mae'n gallu gweld yr enw sut i'r ysgrifennu yr enw a gallu gwrando hefo fo hefyd. A mae'n gallu siarad hefo pobl yn y VR hefyd fel NPCs a characters yn y byd. A maen nhw'n gallu mynd i'r siopa, a'r cael rhestr siopa, a'r pico fyny'r basged, a rhoi pethau yn y basged, a wneud pethau fel yna, ond mae'n dysgu Cymraeg hefyd a chwarae. Gweithio gyda'r tîm fi. Gweithio gyda'r tîm i creu pethau dda a creu atebion hefo pethau. Ar amser mae pethau yn clicio, fel ti'n gweithio ar rhywbeth am 2 diwrnod a mae pethau ddim yn gweithio a mae'r tîm yn dod i gilydd i helpu a mae amser mae pethau yn clicio a ti'n neud, yes, dwi wedi neud o, mae'n gweithio! A dyna'r peth gorau fi. A gweithio gyda'r tîm, gyda pobl sy'n licio'r un fath o pethau dwi'n licio hefyd. Dwi'n neud lot o pethau. Un diwrnod dwi'n gweithio ar wireframing, so designing yr apiau. Diwrnod nesa, dwi'n gweithio hefo pobl sy'n neud voiceovers a pethau fel yna. Diwrnod nesa, dwi'n neud lluniau a gweithio ar cyfrifiadur, neud characters, neud animeithiad. Paid a stopio, mynd yn gyflym, paid a gwrando i pobl yn deitha chdi, mae yna ddim job yn celf, achos mae'n lot o job yn celf. Mae yna lot o swyddi yn celf, a mae yna lot o swyddi defnyddio celf hefo technoleg. Os dwi'n gallu siarad i'r Klaire 15 oed, dwi'n deitha fo paid a gwrando i neb sydd yn dweud mae yna ddim swyddi yn celf, achos mae yn.